Ekinci Ğazı Giray Han, bestekâr, hattat, riyaziyat ve biologiyanen oğraşqan alimdir. Ekinci Ğazı Giray Han, eñ nufuzlı Qırım hanlarından biri olğan birinci Devlet Giraynıñ oğlu ola. On altıncı asır soñunda eki kere Qırım hanlığınıñ tahtında bulunğan Qırım hanıdır. Babası Devlet Giray Ğazı Girayğa medresede mükemmel tasil bere. Ğazı Giray arap, fars tillerinen beraber tasavvuf, muzıka, hattatlıqnı, bala ekende ise arbiy sanatnı ögrene. Ğazı Giray, qızma taban ve boysunmağan tabiatqa saip olğan birisi olaraq halq tarafından taqılğan Bora tahallüsinen belli ola. Ükümdarnıñ oğlu ekinci Ğazı Giray, babası birinci Devlet Giraynıñ bir çoq arbiy seferlerinde iştirak ete. Daa tahtqa oturmağan ekinci Ğazı Giray öz ordusınen beraber Qırım ordularınıñ birine seraskerlik yaparaq, Osman Paşanen birlikte 1578, 1581 senelerde Osmanlınen Sefeviyler arasındaki cenkte iştirak ete. Bu cenkten soñ paşa ögünde onıñ itibarı arta. 1581 senesi esirlikke tüşken ekinci Ğazı Giray sekiz yıl boyunca Alamut qalesiniñ apishanesinde keçire ve 1586 senesi andan qaçaraq, cenkleşmek maqsadınen Erzurumda bulunğan Osman Paşağa barıp qoşula. 1588 senesi tahtqa oturğan ekinci Ğazı Giray Qırım hanı unvanını ala. O vaqıttan itibaren 1594 senesindeki qısqa bir teneffüsten ğayrı 1607 senesi vefat etüvine qadar Qırım hanı tahtında qalmağa devam ete. Ekinci Ğazı Giray arbiy zaferlerinden ğayrı olduqça kâmil alim, şair, ressam ve bestekâr sıfatında bellidir. Ekinci Ğazı Giray muzıkanı tekmil menimsegeni içün bir sıra çalğı aletlerini qullanıp ola, aynı zamanda pek çoq çalğı aletleri içün yazılğan eserlerniñ müellifidir. On altıncı asırda Ğazı Giray tarafından yazılğan peşraf ve saz semaileri klassik muzıka repertuarındaki eñ dülber eserler dep sayıla. Osmanlı muzıka dairesinde o tatar tahallüsi ile belli olğan. Onıñ Mahur Peşraf adlı meşur eserine Qırım Hanlığı ordusınıñ arbiy muzıkası esas olğan dep tahmin etilmekte. Teessüf ki, bu küngece onıñ faqat 62 dane eseri yetip kelgen. Olar bugüngece dünya sanalarında icra etilerek, keniş kütleniñ diqqatını çekmekte. Ekinci Ğazı Giray küçlü bir şair olaraq Ğazaiy tahallüsi altında bellidir. Ğazaiy osmanlıca, qırımtatarca ve çağatayca yaza. Onıñ arapça ve farsça yazılğan eserleri de bar. Ğazaiy ve Han Ğazı tahallüsi altında yazılğan şiirleri divan edebiyatında qaramanlıq ve qorqusızlıq kibi yañı mevzularnı kötere. O, yaşağan devriniñ şairleri arasında ayrı bir yer almaqta. Onıñ şiirlerinde arbiy insan tabiatı ile cenklerde keçirgen ayatından alınğan teessuratlarnıñ tesiri hiss etilmekte. 1597 senesi Ğazı Giray qurıp başlağan Ğazı Kermen qalesiniñ qurucılığını bitirgen soñ, Qırımğa qaytır eken, vebağa çalınıp, 1607 senesi faniy dünyanı terk ete. Ekinci Ğazı Giray han. Qırım Hanlığınıñ paytahtı olğan Bağçasaraydaki Han Saraynıñ qabristanında defin etile. Onıñ qabri saqlanıp qalmağan.